Oui, bonjour à tous, bonjour, bienvenue sur Santé Peau Noire. Si vous envisagez d'acheter un lave-linge de marque Midé, attention, regardez d'abord cette vidéo avant de vous précipiter dans votre boutique pour l'acquérir, d'accord? Premièrement, Midé ne fait pas encore de bons lave-linge. Attention, parce qu'ils ne sont pas encore solides sur la technologie. Les technologies ne sont pas encore bonnes. Ils font ils font des bons air conditionnés, ils font des bons réfrigérateurs, mais c'est ce que j'ai chez moi. J'aime Midé. Tout le reste, j'aime Midé. Mais le lave-linge, non. Là, ils pensent qu'ils ne sont pas encore prêts à faire de lave-linge durable. Voici un lave-linge que j'ai acheté, ça ne fait pas encore 3 mois et ça dérange déjà. Ça ne peut pas faire un lavage complet sans s'arrêter, sans faire souvent, ça met extra rinse pour question de pression d'eau. L'eau, ça vient de la société de distribution d'eau du Cameroun. Donc la pression est vraiment forte, mais ça dit que pas de pression d'eau. Vous voyez? Dans la machine, ce n'est pas 3 mois comme je l'ai acheté. Comme vous voyez, c'est encore une innovation. Parce que c'est son paquet, il y a encore le plastique là-dessus. Mais ça ne fait pas faire un lavage complet sans s'arrêter. Tu mets, il met sur 30 minutes, je plus ce stade, après un certain temps, ça s'arrête, ça ne tourne plus. Et la boutique où j'ai acheté, c'était tellement loin où pour retourner seulement le temps et pour retourner, ça me dit pas. Donc, il préfère laisser celle-ci. Quand je vais là, je vais l'acheter un autre lave-linge d'une autre marque. Donc attention, vous pouvez avoir la chance d'acheter un qui est bien, mais le plus souvent, les gens qui achètent les lave-linges midi retournent toujours retournent la machine où ils ont acheté. Parce que heureusement qu'ils donnent une garantie de 3 mois, donc vous pouvez retourner en cas de souci. Mais attention, il y a des gens qui se plaignent aussi que ça ne lave pas les habits bien, des choses comme ça. Donc attention. Midi, je vous en supplie, faites vos machines, faites vos programmations bien. Quand tu mets sur rinse and spin, quand tu mets sur rinse and spin, ça tourne, après ça s'arrête. Tu mets sur spin only, ça ne tourne même pas. Ça peut tourner un, deux, tu vois, et puis ça s'arrête. Donc, du coup, vous voyez, c'est encore neuf. Je suis vraiment fâché parce que la machine, c'est, je ne sais pas, je ne sais pas, ça me dérange. J'utilise l'air conditionné, le AC. Je suis anglophone et mon français n'est pas aussi bon que je suis anglophone. I'm using the AC of Midday, which is perfect. The refrigerator of Midday Mac, which is perfect. But this washing machine, seriously, I mean, man, think twice before buying a Midday washing machine. Probably next year, peut-être l'année prochaine, ils feront des belles machines, des machines, des lave-linge qui est durable, mais là, ils ne sont pas encore prêts. D'accord? Je vous mets en garde contre acheter cette machine qui va vous déranger. Qui va vous déranger. Donc, Midi, je vous encourage. Vous faites de bons appareils. J'aime tout le reste de ce que vous faites. Vous faites les bons réfrigérateurs, les bons air conditionnés j'ai un air conditionné Midi qui dure depuis. Mais ça va faire 2 ans. Je n'ai pas changé de gaz, je n'ai rien changé. C'est super, ça ne dérange pas. Mais là, non. Franchement, il faut réfléchir. Il faut envoyer vos ingénieurs faire des recherches. Vos programmations, si ça dérange. Ça dérange. La machine s'arrête quand on lave, ça fait tout. Donc, du coup, c'est pas moi ce qui dit, le dit. Plusieurs personnes le disent. Plusieurs personnes retournent les lave-linge après seulement 1 mois d'utilisation. Ils remettent. Heureusement qu'il y a une garantie. Donc, voilà ce que je voulais vous dire. Ok? À bientôt sur ma prochaine vidéo. Ciao, ciao.